Koilampur PS by Khobjak Tisa Rangsak Kamiwo Mia Horni Ekta 30 Jogo Musuk Sikok Takuk Pramut Dermani Nogo Musuk Sikok Khongna Phai Musuk Khogui Gariwo Dana Naima Jorawo Takuk Pramut Derma Nugui Rikasa Tinya Basapru Logi no Kamini Borok no Ringma by Kamini Borok Phai Leka Pia Musuk Sikok no Rombui Manliani Bagui Narak Rijaka Kamini Lukurok by Gari Kamini lukurok jolijak bai gari bokhok laikha naitongdi hukumu TV Acha mama tini o jaga o tam mani khe sagradi baba tam ni baga o jaga gari obo haike klai tongna nang bokhok jak khlai miya hor kuthugo musuk sikok phaimani sinimo tisa rangsa kamigo angkai phai je manjaka aro je nokphang sini dapurmut bini no bosudina je phone nongkhoro o samoyno bini musuk nokni gori nei bo chiro khoka o samoy angkai sikok rok borok kharka khari yakonoi borok apu gari manjaka jaga o bonmo ustar bodo ingliana o samoy rok angkai erpore bising rok phai kisa naifedi oro rok guporo borok mo bai ব্যবস্থা সময় খাই দঙ্গো মুসুক sikok de প্রায় সময় না প্লেট রক বংনি কোনো ঠিক রই প্রায় সময় না আতেই খাই বড় অনেক জায়গা মো হাই গঠনা রখাইকেনা আগিবো কয়েকদিন মানে কয়েক মাস সিংয়া কোনা বিনি নিজিনি বিবিনি আর ন মুসুকটা কাইছে কমা খা সিনো আর ন গাই সিনবো মো পারানি কামিনি বড় রকে টার্গেট দঙ্গো যে মুসুক sikok ন বুদি খাই মানে Angkai kep no sonde horok tora tong. Sonde o to gurui as potonto manje ko emne police ni inkuri o tongo. Abo hai bebosta khaimana mo. Emne miya musuk rok khai kuda kema kha. Kamai mane talang malia musuk rok khai. Malik sijai thangka angkai boi chiro khoka para wo angkai lama oi ko to tono nongkhor bai kha pro kai gari manje khanga ta. Time rok khai besu rok na. Time ekta deta muni time Ekta deta just na. mane sudina nongkhor pro mane manjago. O parani mung kita ma. Tisa rangsa kami engko sinmo Koilampur thana PS Soklayo Khwai district ni Nin sinumung kisari kan. mo gane di sinmo ke dibok de broma